Kaisa belaikino kirimasincha teiwana jangnai koktoma social media o kasabai faika o koktoma footages nungmani yagulo kebo phano bisas khlaimania tei jotono salai tonglaio obo artificial intelligence yakiba AI bai swnamjak hinui tabuk to AI ni juk jesa rapono jesa khlai swnamui mano haini bagui ni joto uansuk laika obo AI bai swnamjak hinui belaikino kirimasincha khoroksa cherai 3 bosorni kana karui 3 mas ni siku tei bo saksajungni mokol bai dunia no se nugyaku bo se belaikino kirimasincha Mwkhra boni ganao boni jal ganao klaijak tei o Mwkhra masabo o cherai 3 mas ni cherai no yakarui kubun jaga khari khanani abohai kisakono nailiya o cherai ni ganani kose twlangna yango boni parents rokhe bono ruburugra gya rugida o cherai no khijik prawi eba kheba kono mungsaso khlaino hinui kono phano khlaira gya tei video simi chagui ma tongkha tei o Mwkhra kirimasincha bo arjaga o cherai no yakarui klangnani nailiya arjaga no cherai bwsano murugui tongkha tei buma buphabo rescue khlainani bagui nijini bwsano try khlaia hima kogya try khlaithani o bini ganao thangka hinkeno warui khichigui thila liling khlai ruo je borok o cherai no naharna thango o borok no tinini mokok tumba Muzaffarnagar ni ongkhori phaika arjagao dehisin bumungui khoroksa borokni family tongo bobaino nogoto jotono normal no tei salprom ni kahai jani samung rokbo khlai no tonglaio tei dehisin ni khoroksa cherai belaike no cute sa 3 mas ni tongo tei bini logi tongo boni bihik borok khoroktam kaisa family boni buma bufa hinkhe to alada tongo hinkhe salprom ni kahai no normal day ni hai samung rok khlailai tonglaio yango bufa hinkhe to kam khlainani bagui ongkhoroi thangka salprom ni haino yang buma bo boni bwsano muthui akawui kam rok khlainani mamui rok songnani hai khlai tongkha nok rok no sap khlai tei abo kahai jorao jandla bisingni simi phatarni simi habui haike Mwkhra habui hai o jerni ganao bufra asuk tongphaika sawi manliya buma bo jepro cherai no sisi jaka hinui naina phaiui nugui mankha apro se boni gana se Mwkhra asukjak tei abo kahai nugui buma bo belaikino kirijagui chirikha Mwkhra se asukjak bole hinui tei gana gini borok rok joto bini khorang khnaui kuthum laikha tam wngkha hinui tei bufano bo abo haikino inform khlai rohorkha boni bwsani gana se Mwkhra asukjak hinui tei bufa bo dofra kafra khlaiui kirijagui aroni ongkhoroi dakti no bisiler yakarui nogo sokphai tongphaikha abo hai koktoma rok no khnaui hinkhe bufa arjagao phaiui o cherai no boni yakni swkhagui tumruna naimani afro amsuksake klaia je cherai no klaisake tubui phaimanani tei jepro ganao thangka o Mwkhra ni afroke no o Mwkhra ganao tebo agugui bwskango o bini bufano se khijika tei arjago je tongnai rescue khlaina nai tongnai rok borok no bo warkha tei boni yasku kpla bai khisikha tei abo kahai kino rescue khlaithani o 4-5 jon ni sakao attack khlaika o Mwkhra o mamla amsuksake klaia hinui no police rok no inform khlaika police rok bo information manma logi no athaio logi no phai sokpaimani yagulo nugui mankha mamla asuksa bo klaia je cherai ni jan no tui se obo jotini chung gana thangka hinkhe o cherai no phano se bo dukhu phnangui mano abo kahai nazara nukphaika phaiui police rok abo haike no police rok tei nok ni borok rok o cherai no rescue khlaithani o gonta kawai thangka aboni bisingo bani bisingo khoroksa borok o joto nazara rok no boni mobile o capture khlai jepro social media o upload khlaika apro hor kahaike pitjaktui wngui thangka sara social media o salsani salono tei jepro police rok phano o mamla rok no solve khlaimanya aproke no sthaniyo pashu premi sani bini bumung
माने एनिमेल रेस्किउ रंनो इनफर्म खलायखा एनिमेल रेस्किउ सनिबो आरजागाव फाइ सकपाइमानि यागलो बरबो नुगै मानखा अ मामला न सल्भ खलायनानि आमसाबो गलाया हाइपनो सनि आरजारावो बेलायखिनो एक्सपीरियंस गोनां बिनि थानिवो कुनु फानो अबकाहाय हार अंगै थांनाय आबहाय वान सुग्या बिनि बख्रको हानि बागैनो 1.5 घन्टा सामुं खलायमानि एबा खेबा कष्ट खलायमानि यागलो चाइतो गै अ मोख्रानि नजर न रिउइ आरनि सिमि कुमिनि जागा त्वलांगो अ चेराइनो गाहाम गोरोंखिनो रेस्किउ खलायै नाहार मानखा फियाबा अ काहानि एबा खेबा अ फुटेजेसनि बेलायखिनो वानजोंनि ककिंके अमसे अ मोख्रा तो अ चेराइनि गाना आचुगै चेराइनि जेख्रु रेस्किउ खलायनानि थांगो जेसपानो अंथोन बरगनो तो खिजिक प्रावै वारै रहर फियाबा अ चेराइनि गानावो आचुगै अ चेराइनो बो नायै सिमिसि दंगो किसाफानो दुखु मान्दिया हाइकिनि जिनि बसा हाइकिनो मोरुगै नायै मिहुमै दंगो बेलायखिनो वाना जाकनाय कक चेराइनो बो किसाफानो दुखु मान्दिया अबकाहाय नुमानि यागलो नरक ताम सानान मुचुं कमेन्ट सेक्शन थांगै कमेन्ट खलाय सादि नरंनि ओपिनियन्स रो